Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lil Moris, ena enn video ki pou propaze pou mwa. Sa video la mo ti fer, parski zot pa mem kone ki fam la inn fer ar mwa. Korek? Bon, bliye tousala. Seki lepase, lepase, parski video la inn fini gagn 2 an pase sa. Ok? Bon, parski mo account TikTok, mo fini dezaktive depi 1 an pase. Mo fer bann account la tou. Me selman, ena enn problem ladan, ena dimoun, zot pa veye zot zafer, zot veye zafer zot kamarad, e zot vinn fer lemal atraver zot kamarad. Korek? Sa video la ki pe propaze, seki pe propaz sa video la, inn save sa, pe propaz sa. Mo fer enn lapel lor zot, refas li, sinonfwa sa pou vinn pli vilin devan. Si sa vinn pli vilin, mo bann kamarad inn ouver ou profile, inn trouv ou foto, sipa ki zafer, ou mem pa pou kone kisannla, enn kout enn kout ou kapav blese. Mo fini donn enn warning lor la, gete bien aster, mersi.